Assalamu alaikum. Bangladesh সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Jinsar safa barak ókkole hobolla sáde, November 23 tarík 2020 modde Bormar government ókkole report diye ze añára Rohingya koumore crimes against humanity, war crimes and genocide goijje Bormar government ókkole. Ziyánor report Bormar government ókkole 6 mac bade bade dito hoiye. Ziyánolla buli Bormar government ókkole kúfiya report ókkol de duniyar muúntu hoóde nái. May 23 tarík 2020 modde ekbar diye report, abar 23 tarík November 2020 modde ekbar diye report, duibar diye. Lekin honó time ot Rohingya koumore genocide goijje de duniyar muúntu declare goijje de nái. Ziyán genocide safa goijje de ICC ar ICJ Argentina court ottu. Zate añára Rohingya koumore goijje de genocide yíanor sáza Bormar government ókkole fai zaibo de yían, yían rasta aigiyé goi. Lekin Bormar government ókkole aijjó foijjonto duniyar international community r muúntu hámica hámica muúntu inkar gore. Bormaye añáráre sóiyi zulum goijje de yían sóiyi ói. Sóiyi zulum gorór karon añára honó hálotor máze añáráre Bormaye misá banaito saádde, misá yían añára bointo nosai. Yían Bormaye discussion goríyore, plan program gorí, bout dhoilla añáráre misá banaibólla saár. Montor Bormaye añáráre sóiyi zulum man goijje de yían sóiyi ói. November 2020 modde Bormaye dusra bar report diye Netherlands ot, yían onora ki buzon? Borma hoóde yían te misá, misá hoóde misár máze añáráre misár máze rakíbo. Te misá hotá hoiyóre añára misá gobadi diyóre rakíle añára keéngori zaiyum? Tóile añára ziyán niki sóiyi bisar, añára ze sóiyi bisar gán saiyé, saiyóre te añára sóiyi bisar gán faile añára zaiyum de. 23 tarík November 2020 modde Bormaye Netherlands report diye ICJ t. Yíanor modde onora ki buzon? Añára yíanolla héçe Bormalla buli, añára Bormare bála no baicír, Bormaye añáráre ze zulum mun goijjé, hé zulum mun kiyamotor bínna uddúa neeli no zaibó. Yó uddúa háñsa misa hoiyóre nibo de háñsa añáráre híyan héndilla no goríbo, dodde añáráre citizenship zodi de de óile. Aró genocide safa barak ókkole The Hague, the Netherlands, ICJ, International Justice Court ot zaisore international community request goródde ze Borma Arakan State or modde añáráre Rohingya citizenship loi añárar ziyán añárattu furana citizenship accíl yían fírai diyóre woton wafes gorí dibolla buli ze The Hague, the Netherlands or insaf solite lamba time foijjonto laibo, lamba time lagileyó añáráre agottu woton wafes gorí dibolla buli óre request gorér. Hár uggwá genocide safa barak ókkole añáráre Bormar government ókkole añáráre elóm foitto no de, ziyánor zoriya añára nizor tokolif ókkol añára zahir goitto dóri añáttu beci tokolif ói zagói. Yían hoór genocide safa barak ókkole. Añáráre Bormaye report tuillé de, report or mazé añáráre misá banaibálla bout dhíla gorér, añáráre honó misá banai no faribó. Ece kiyólla misá banai no faribó de? Añárar zulum háiye de, añáráre beci nizzaton goijjé de, añárar maa, boin, baf, bái, beggún mari félaiyé de, hétolla no faribó de añáráre misá banai. Uçóttu añárálla bisar tuillé de, bisarottú añáráre sóiyi gorí dibo buli añára yían beci acá gorí. Gura fuain beggún mari félaiyé de, hé bisargán añára sóiyi gorí sai, añára incállah Borma zaibolla buli acá gorí.